1. ये जयपुर के अंदर राजपुताना ऑटोमोबाइल स्पोर्ट्स कार Car number 101, 1958, एग्जीबिशन Chevrolet है। Impala. इसमें स्पेशली हम Followed सभी by विंटेज कार car को देख रहे number हैं। 83, 1984 Mercedes Benz. आप सुन पा रहे हैं कि कौन सी गाड़ी का मॉडल नंबर क्या है। Car number 36, इस गाड़ी की साइज़ देखिए आप। 1948 Buick Super. Car number 28, such a happy family. Car number 75, 1968 Mercedes. Car number ये गाड़ी आप देख सकते हैं। Car number 34, 1947 Hudson Super 6. ये शेवरलेट की विंटेज कार है। Car number 30, 1940 Chevrolet Special Deluxe. Car number 31, 1941 Packard. प्लाईमाउथ। Car number 40, 1949 Studebaker. Car number 52, 1955 Austin Cambridge. Owner the Gem Palace. ये काफ़ी स्मॉल कार है। Car number 51, 1954 Dodge Kamal and Company. ये गाड़ी है शेवरलेट की विंटेज। Car number 27, 1938 Dodge. ये जयपुर की रॉयल फैमिली की विंटेज कार है। जयपुर 28 Car number 57, फोर्ड। 1957 Plymouth. Car number ये Chevrolet 13, की vintage कार है। 1964 Morris Minor 1000. Car number 65, Chevrolet. 1961 Chevrolet Impala. Towards Statue Circle and Ford Ambedkar vintage. Circle, and then coming back from Ambedkar